Rabbi zidni ilman nafi'an wa fahman wa qalban khashi'an. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Al-babul khamisa asyara fi qabulil qada'i wa adami qabulihi. Bermula bab yang ke-15 pada menyatakan terima, menerima qadhi, berarti jabatan untuk memutuskan hukum, dan hananya menerima. Nah. Qala al-faqih rahimahullahu ta'ala, telah berkatalah Abu Lais As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala, "Ikhtalafan nasu fi qabulil qada'i." Berbeda-bedalah pendapat ulama tentang terima untuk memutuskan hukum. Teurimong jeuet keu qadhi. Peue huköm? Ha, kiban tena ureuëng jok jabatan qadhi keu geutanyoe. Ulama nyoe berbeda-beda pendapat. Qala ba'duhum, "La yanbaghi an yaqbalal qada'a." Geukheun lé sebahagian mereka itu ulama, hana sepatutnya bahwa diterima ianya manusia nyoe, ianya seseorang akan jeuet keu qadhi, akan ureuëng nyang memutuskan huköm. Meunyoe na itawa nyan, bék tateurimong. Hah? Bék. Nyan. Geukheun lé ba'duhum laén lom. Wa qala ba'duhum, geukheun lom lé sebahagian treuk, "Idza wulla bi ghairi talabin minhu fala ba'sa bi an yaqbala." Apabila ditugaskan, dilantikkan, diangkatkan dengan hana lakée minhu daripadanya, maka tidak mengapa dengan bahwa diterima ia. Geutanyoe hana talakée ia. Ka ia jok. Ka trok surat, lôn harab hadir bak peue meuseue. Bak kantô peue meuseue. Ka tajak, nyoe bék neutulak. Nyoe cit kamoe ka siap, droeneuh keuneuk lantik. Meunyoe inoe pane meunan. Inoe ka lobi. Kiban cara beugeutanyoe. Hah? Beugeutanyoe. Meuketua organisasi pih lagée nyan inoe. Beulawa si jabatan. Nyoe piléh ketua NU. Hah? Piléh ketua PHMI. Hah? Nyang sinoe kan kana ureuëng bayeue tiket. Aku piléh, ka keuh ureuëng nyang bayeue tiket, geutanyoe aju tapiléh. Nah, nah. Lagée nyan dum permainan. Nah. Jadi, kheun lé sebahagian ulama treuk, meunyoe apabila nyan geutugaskan geutanyoe geujok wilayah keu geutanyoe untuk memutuskan huköm, tapi deungon hana talakée geutanyoe, nyan hana peue-peue jeuet teurimong aju. Nyan. Idza kana, apabila na ia seorang, itu patut ianya seorang bagi demikian pekerjaan, memang profesi gobnyan. Hah? Memang jurusan gobnyan. Geujak kuliah pih bagian huköm nyan. Hah? Bagian huköm, fakultas huköm. Nyan lom ilakée, nyan geuteurimong. Nah, bék geutanyoe meunoe. Geutanyoe tak keu tahu diri, putra geutanyoe disiplin ilmu tu. Nyoe nyang carông geutanyoe, ilmu pertanian. Ka geutanyoe jeuet keu kepala kehakiman. Meunan contoh. Ha, jeuet teurimong. Meunyoe geutanyoe memang patut bagi demikian pekerjaan. Wa hadza qaulu ashabina. Bermula ini, itu pendapat sahabat, ashabina. Ashabina sinoe kon ashabina Syafi'i nyoe. Ashabina Hanafi. Rak Imam Hanafi, ya. Nyan pendapat daripada murid-murid. Murid-murid senior daripada Imam Hanafi. Ha, terima laju. Amma man karaha dzalika fahtajja bima rawat Aisyatu radhiyallahu ta'ala anha. Adapun bermula siman yang dibenci ia nyan akan demikian teurimong. Di sebahagian kan bèk tateurimong. Fahtajja, maka geumeucok dali ia, ia nyan dengan hadis, rawat Aisyatu yang dirawi oleh Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, anin Nabi alaihi salatu wasalam, daripada Nabi alaihi salatu wasalam, bahwasanya Nabi itu bersabda yang Nabi, "Yuja'u biqadhi adlin yaumal qiyamah." Didatangkan dengan sidroe qadhi yang adil bak uroe kiamat, fayulqa. Hah? Fayabqa. Nyang fayabqa na. Fayabqa min syiddatil hisabi. Nyan ma yatamanna. Nyan ma yatamanna. Fayabqa, maka kekal ia, pu ikli, fayabqa pu. Hah? Nyang ina meukibar lé. Hah? Yulqa. Fayulqa. Si taboh makna fayulqa lé. Fayulqa. Hah? Maka dipertemukan akan dianya qadhi nyan, ha, daripada, peue teuma daripada brat that hisab. Hah? Hah? Ataupun dicampakkan akan dia qadhi. Ya, geupeulumah. Hah? Ha, daripada brat that hisab akan bu, akan ma yang dicinta, yang disukai ia nyang qadhi, bahwa tidak ada nyang qadhi itu yang dipeuputôh huköm nyang qadhi di antara dua ureuëng yang berselisih. Brat that rupanya. Hah? Brat that. Ha, teuntang peuputôh-putôh huköm keu gob. Padahai gobnyan qadhi. Tapi meunyoe salah peuputôh huköm ka keumah teuh. Nyan. Warawa dan geurawi lé Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, bahwa sungguhnya Nabi bersabda, ya Nabi, "Man ju'ila qadhiyan fakannama dzubiha bighairi sikinin." Nah. Hah? Hadis Abi Hurairah. Bermula siman yang dijadikan akan nyan akan qadhi. Geutanyoe ka ilantik keu qadhi. Nyang putra nyang peugah, "Faka'annama," maka seakan-akan dipotongkan, disembelihkan akan dia nyan dengan kon sikin. Ngon sadeue beukoh takue teuh. Nah, inoe bloe ureuëng hireuen teuh. Hah? Lobi. Nanti peugah cara laén lom peugah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, kan meureumpok jabatan keu "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Padahai bloe. Ini amanah Allah. Ha, padahai keu meunan, ka jeuet kepala dinas nyang teusambutan ka inna lillah. Padahai leubeh 200 juta. Malah kiban transaksi, ya. Meusti jeuet keu dinas kota bandar kota. Ha, kota, provinsi, kabupaten kota. Ha, dinas kota Banda Aceh. Dinas kota nyoe hana meucéh Banda Aceh, mandum dinas-dinas. Kiban nanti nyan, ureuëng nyang bloe jabatan, jeuet kepala dinas provinsi. Kiban geukheun lé ureuëng bi jabatan. Lôn tuan peubloe jabatan kepala dinas nyoe keu droeneuh deungon yum seukian. Péng keu lôn jabatan keu droeneuh, jabatan keu lôn péng keu droeneuh. Teumok aju. Inoe kan lobi. Lobi untuk jeuet keu menteri. Lobi untuk jeuet keu kepala dinas. Ha, jok péng-péng ilée nanti masa kampanye. Ha, nyan teumok aju nyan. Kuat, kuat pu, padé ladôm aju. Bagah-bagah kuat. Ladôm keu nyan hai seumiké lé ureuëng ka kuat nyoe igulong tika-tika, tika-tika, ipasoe lam pang, iroh iba guni rayeuk. Ha? Ha. Nyan bagi nyoe sang na nyang bahagia lagée nyan, sang ka na ka lé nyan, ka lé padé, igulong tika-tika aju, tika-tika ipasoe lam guni. Hah? Ha, ya lakée tieng bacut pane lom. Nyan ka ka. Jadi dipeugah lé Rasulullah, soe nyang geulantik jeuet keu kadhi seakan-akan nyang ka geusie jih ngon kon sikin. Sakét that, brat that berarti tanggong jaweueb meunyoe peugah nyoe. Tanggong jaweueb rayeuk that. وروى شريك عن الحسن البصري. Ha, nyan kon syirik. Ha, Syuraikun. Dan geurawi oleh Syuraikun daripada Hasan Basri. قال, berkata ia, كانت بنو إسرائيل إذا استقضي الرجل منهم أيسى له به من بعد نبوة. Na lah Banu Israel apabila إذا استقضي, apabila diangkatkan akan sidroe ureuëng agam daripada mereka itu, أيسى, maknanya diangkat kadhi, dilantikkan kadhi, ya, akan sidroe ureuëng agam daripada mereka itu, أيسى له به, putus asa mereka itu, له, putus asa, ia putus asa ianya si rajul lah. La, putus asa, nyoe أيسى, nyoe putus asa. Putus asa, na له na. Na به. Niscaya putus asa ianya si rajul, putus asa ianya si rajul. Nyan له nyang keupeue tu. Dengan sebabnya lantik keu kadhi bunoe من بعد النبوة, karena jiôh that masa kenabian. Ya cit berarti keuneuk peugah, ha? Ha? Ya cit awak nyan. Sebab ka jiôh that ngon Nabi. Ha? Jiôh that ngon Nabi ka hana that jeulaih lé huköm-huköm. Maka ya cit putus asa. Ya keudeh. Nyan ya cit, apa nama, Bani Israel jameun kan göt. Ha? وروى أبو أيوب, dan geurawi lé Abu Ayyub, قال, neukheun lé ianya Abu Ayyub, دعي أبو قلابة للقضاء, dipanggilkan akan Abu Qalabah untuk للقضاء, untuk jeuet keu kadhi. فهرب, maka geulari ianya Abu Qilabah, حتى أتى الشام, sehingga geudatang ia ka nanggroe Syam. Geuplueng nyan ureuëng jameun. Hah? Trok undangan nyan. Hai Abu Qilabah, keunoe jak droeneuh. Jak droeneuh untuk jeuet kadhi. Nyang geuplueng, ho geuplueng, nanggroe Syam geuplueng. Ha, jameun meunan ureuëng han geutem. Nyan cerita ka. Karena salah sidroe Bupati Aceh Utara, Teungku Wahab Dahlawi. Wah, nyan geujak ureuëng jak pakat. Nyoe ka kamoe kalon-kalon gata jeuet keu bupati. Bèk lôn Teungku hai. Neu ureuëng laén. Bèk, bèk. Hah? Bèk meunan. Han jeuet tatem bèk meunan, bèk. Neu ureuëng laén. Sehingga meusti na padub goe meurumpok, nyoe bèk lé tapeugah. Ka hék kamoe kalon-kalon gohlom meurumpok gata keudeh. Nah. Uroe nyoe kon ka meunan. Ya, kiban cara beulung. Ha, kiban cara beulung. Ha? Ha. Hai dah pikir, bak ureuëng bak PD that jeuet keu bupati pih reun. Meuseu lông, meuseu. Putra, meuseu lông lak cara lông keu bupati. Putra itu dah teupeu. Boh putra dah teupeu ini. Peue khutbah Jumat? Ha? Meunyoe khutbah Jumat, ka jeuet teuma tugaih bupati kon khutbah Jumat. Kon seumeubeuet tugaih bupati. Inoe menyangkut dengan laporan nyoe, laporan jih, nyoe Syam. Ha? Ka tahôi kepala dinas dulu. Ka ipeugah bak nyoe, meunoe Bapak Bupati, meunoe kepala dinas nyan, mohon petunjuk bak Bapak kiban harôh kamoe peubuet. Nah, nyang keu lagèe nyan laju. Ya, nyang keu lagèe geutanyoe, tanyong lé gob, kiban pendapat, nyan na dua boh pendapat. Nyang gata peugah nyoe na nyang laén saboh treuk. Ata nyang peugah pih bunoe pun tatanyong lom. Ha, itanyong lé awak laén treuk. Iji pih na lagèe gata peugah pih beutôi. Ya, lagèe gata pih beutôi, ka dua ka peuet. Nyoe meunan cit meuseu geutanyoe. Masalah jih hana takuasai persoalan. Oh, ipeugah lé kepala dinas jih nyan cit nyang jurusan ni. Mai lakèe masukan bak geutanyoe. Mohon bimbingan dan masukan daripada Bapak. Kiban yang harus kamoe lakukan? Hah? Keuneuk buet kan peutimang-peutimang dasi tanyoe. Nyang keujeuet meunoe jih kan. Geupeugah lé ureueng tuha, nyang hana patôt bèk tapeupatôt. Bak gaki eunteuk bèk taboh geunta. Nyang hana layak bèk tapeulayak. Bak gaki supak bèk taboh gaca. Lalu droe teuh. Kuluk-kuluk geutanyoe nyoe. Bèk tapeugah keu teupiléh, ci piléh, ci piléh. Sebab nyang piléh pih leubeh bangai daripada geutanyoe. Meunyoe keu teupiléh, ci teupiléh. Lheueh teupiléh, ék taseuôn ata nyan. Ék muphom ata nyan. Nyoe keuh nyang reuloh. Ilôn jameun talôn eu bupati, kagum lôn. Nyang Pak Radoni Ridwan jameun. Meuri rasa hebat. Hah? Peue lom gubunur, nyan na jak-jak ngon Abu, watèe Pak Syam gubunur, nyan na jak-jak ngon Abu. Meuri laén laju lé laeu, bangga sang meunyoe tarumpok watèe nyan untông hana foto geuh inoe lah. Sang-sang geutanyoe meunyoe lagèe cerita lagèe Abu Mulla Samé peugah, sang meu'ék taék, meu'ék camat sang meujih. Sang-sang meunyoe taék moto camat, tatreun, tapeuteulat, peutreun aki siblah treun nyang eu lé gob. Tapeuteulat treun nyang eu lé gob geutanyoe sajan camat. Tapi lôn meunyoe lawét nyoe, hana meunyan lôn bacut. Bèk ilèe ngon bupati gubunur, alah ngon presiden hana meuri, meuseu buloe jak dong foto, hana cit meuri galak lôn. Watèe jak Jokowi u Samalanga. Eh, Khalil cit ngon foto, hana peue. Hah? Gohlom politik watèe nyan, gohlom. Hana meuri hebat bak pandangan lôn. Meunyoe awai nyang sang nyan meunyoe tarumpok foto ngon presiden nyan, ka lagèe nan aulia tujoh. Nyan tamong ureueng bak rumoh nyan ilèe geu. Hah? Nyan ilèe geu. Nya, bi raya, aju tapeuraya. Nyang na bangga tu meunyoe inoe tarumpok dong foto ngon Habib Umar. Nyan nyang tarupah-rupah. Meuseu trok Habib, trok ulama-ulama rayeuk kah? Nyan meupikiran ilôn bi, meuseu teulah lôn, meuseu ilôn teulah lôn, meuseu hana meurumpok foto ngon teulah um. Ha, lé, pakon meunan ho. Meuta eu bupati, oh. Ladôm mantong geujak u blang kon pencitraan, cit nyan buet geuh. Bèk tapeugah meukeue na bupati, na gubunur, ha? Ha, ka geutreun lam blang nyan, jak peugleh got, cit nyan paih geuh nyan. Geupuroh geuh duek gubunur, cit jatah-jatah nyan. Ha. Jadi, Abu Qilabah trok undangan, geuneuk lantik geuh nyan keu kadi. Ho geuplueng, geulari haraba nyoe kon plueng. Kon zahaba, nyoe zahaba jak bacut-bacut. Nyoe kon haraba, geulari. Hah? Ha, putéh tapak nyoe basa geutanyoe sang. Geulari keudeh nanggroe Syam geulari. Bèk kaboh lôn, bèk, bèk. Nyan dub yo. Ha. Fawafaqa dzalika azla qadhiha faharaba wakhtafa hatta atal Yamamah. Fawafaqa, maka muafakat demikian, muafakat oleh demikian akan uzlah qadhi nyang nanggroe Syam. Hah? Faharaba, maka geuplueng ia dan geumusom ia sehingga geudatang ia akan Yamamah. Jadi meunoe, geuplueng nanggroe Syam. Rupanya trok nanggroe Syam bikai kantô kadi. Hah? Ka bala lom ya. Geuplueng nanggroe Syam geupike Yaman. Rupanya di Syria nyan pih ka kantô kadi. Paih that tu bak awak Syria. Oh, meunan paih that droen kan jak keunoe droen keu kadi tu. Jadi dari nanggroe Syam geulari, geulari keudeh u Yamamah. Ka salah plueng nyan. Fawafaqa dzalika azla qadhiha, maka muafakat oleh demikian akan uzlah, gantoe qadhi nyang nanggroe Syam. Faharaba, maka geulari ia, maka beurangkat ia, lari ia nyang Abu Qilabah, dan geumusom ia sehingga geudatang ia ka nanggroe Yaman. Geumusom. Nyan duek ureuëng awai. Falaqituhu ba'da dzalika. Faqala, "Ma wajadtu misla qadhi illa kamisli sabihin fil bahri, falam yuhsin ayyasbaha hatta ghariqa." Maka aku jumpa, nyan kheun Abu Ayyub. Hah? Abu Ayyub ngon dua ka. Falaqituhu, maka aku jumpa akannya Abu Qilabah sesudah demikian. Ya beutôi. Oh, neuplueng keunan. Igob iplueng keunan, droeneuh, oh, laén neuplueng. Si jameun meunan. Ada aneuk inong jameun tai ureuëng agam iplueng. Iplueng. Imusom, inoe iplueng cit. Ho iplueng ateueh aneuk agam. Ha, iplueng cit. Iya, bayeue aneuk agam ilari, ho ilari, ateueh aneuk agam laju lari. Ha, jameun lagèe nyan. Hana jameun that tu. Thon 90. Ka hana that jameun. Kon mandum, lôn lé pidato pat u Pulo Aceh. Ya, treun bot, ha, jak bacut-bacut. Nah, ni nang deungoe ilia rumoh. Teungku ka trok, iplueng ju dalam rumoh. Iplueng u dalam rumoh. Ha. Ha? Nyan ban. Nyoe uroe nyoe. Hai tanyong. Ha? Iputo ju tengok selfie tu. Nyoe meuseu geutanyoe gagah. Ha? Meuseu teungku nyan ganteng. Ha? Nyang ka macam dum. Ha, lagèe iwoe i Rafli. Rafli adék Teungku Rifki. Lakoe si Tamara. Watèe woe keunoe, na jak urat keunoe lé. Ka di awak inong i bandara pih ka. Dia tahu ka lagèe sigam cantôi, lagèe siguma rapus bak koran nyoe, siguma rapus bak koran Waspada. Ka. Faqala, maka neukheun ianya Abu Ayyub, "Ma wajadtu mislal qadha illa," soe kheun nyan? Pu Abu Qilabah? Maka berkata ianya Abu Qilabah, Abu Ayyub. Maka berkata ianya Abu Ayyub, "Hana ulôn dapat akan miseue kadhi keucuali kon." Kon Abi Qilabah kheun. Ha? Maka ulôn kheun, maka berkata, faqala, maka berkata ianya Abu Ayyub. Maka berkata ianya Abu Qilabah, "Hana ulôn rupa akan miseue kadhi keucuali seperti sabih, putra sabih nyan. Fil bahri." Ha? Seperti misil sabih sang po ureuëng beureunang, ha? Ha. Hana ulôn rumpok akan misil kadhi keucuali seperti ureuëng nyang beureunang di dalam laôt. Maka hana bagus, hana ipeubagus ia bahwa beureunang ia sehingga karam ia. Ha, meunoe keuneuk peugah. Hai, kadhi nyoe lagèe ureuëng meulangue lam laôt. Tapi hana cara meulangue. Sabih, ureuëng meulangue, ureuëng beureunang. Tapi hana cara nyan geumeulangue. Oh, hana cara geumeulangue kiban, karam aju. Nyang kadhi nyang keu lagèe nyan. Hana cara geutanyoe peutuh huköm. Hai takuasai. Ha? Ha. Sehingga ka karam ngon nyan. Wa ruwiya, dan diriwayatkan daripada Sufyan Sauri, annahu, bahsungguhnya Sufyan Sauri, du'iya ilal qadhi. Ha? Diundangkan, ha? Ha, untuk jeuet keu kadhi, untuk peutuh huköm. Faharaba ilal Basrah, sehingga maka geulari ia, plueng melarikan diri ia kepada nanggroe Basrah, nyang Hasan Basri. Undangan hadir untuk menjadi qadhi. Dilantik menjadi qadhi, geulari keudeh nanggroe Basrah. Wakhtafa, dan bersembunyi ia. Fa ba'atsa Amirul Mukminina fi talbihi. Maka geukirém oleh Amirul Mukminin pada mencarinya. Geukirém ureuëng. Falam yaqduru, maka hana kuasalah mereka itu di ateuehnya Sufyan Sauri. Famata, maka meninggai ianya Sufyan Sauri. Wa huwa, dan bermula dianya meninggai nyan itu ka mutawatir. Sampai meninggai. Hah? Sampai meninggai ka? Bak geuplueng bak jeuet kadi. Nyoe inoe kan ka laén tapeugah tanyoe, that bangai ka. Nyan laén lom tajih tanyoe. Meunyoe hana taduek geutanyoe, iduek gob. Cit peureulée beuna ureuëng tanyoe sinan. Nyoe peuputôh huköm nyang kan-kan keudroe. Hai, tapike nyoe cit. Imam nyang neukheun lé Abu Sulimum. Nyang meunoe jih. Nyan ata lagée nyan boh iték ateueh ateueng peugah. Soe gét ipajoh lé ureuëng, ipajoh lé asée. Oh, ladôm ureuëng gét ipajoh lé ureuëng. Hah? Gét ipajoh lé asée, ya. Maka meunyoe ipajoh lé asée hana huköm. Hana masalah. Meunyoe ipajoh lé ureuëng na huköm. Nyan ata gob. Hah? Ha. Maka bék that takaran. Nyoe Abu Sulimum lagée nyan. Ha, kan? Jadi sampai meninggai ka. Geuplueng bak ya geuh, jeuet keu hakim. Ha, kan? Berarti meunoe nyoe ka tateupeue nyoe. Keujadian uroe nyoe meutuka ngon ata jameun. Nyoe jameun geuplueng, bék jeuet keu hakim, bék jeuet keu kadhi, inoe iplueng beujeuet kadhi. Nyoe kana nyoe pih apa gubernur, padahai jih na tugaih Kalimantan ideh. Puwoe keunoe. Nyak jeuet kepala dinas. Kesempatan, pajan cilong. Ha, pajan cilong. Nyan ka. Wa ruwiya, dan diriwayatkan an Abi Hanifah, daripada Abi Hanifah rahimahullahu taala, annahu ubtuliya bid darbi wal habsi falam yaqbal hatta mata. Diriwayatkan daripada Abi Hanifah rahimahullah taala, bahwasungguhnya Abi Hanifah itu, ya, Abi Hanifah dicobakan dengan poh, ditimpakan akan dianya Abi Hanifah dengan poh dan dengan theun penjara. Maka hana neuteurimong ianya Abi Hanifah sehingga meninggai ia. Geutulak Abi Hanifah. Neutulak hana tem kadhi. Hah? Ipoh. Ipoh dan ipenjara sehingga meninggai hana teurimong. Kan meninggai ipoh kah? Imam Syafi'i meninggai ipoh ya. Poh ngon uji kah? Nyoe kadang sejarah eh. Ipoh. Le that nyang ureuëng-ureuëng lagée nyan ipoh. Nyoe kan di bahu-bahu agak nyan lom bak kota, ya. Karena geutulak geutem kadhi. Nyan dum nan ya. Dum nan ya. Padahai memang masa nyan pandai laén teuma nyang leubeh alim kah? Kan Imam Hanafi ya. Imam Abu Hanifah. Tapi kan lam pandangan droe mungkin droe nyang paling bangai. Hai alasan macam tu, lôn hana siam, lôn ka uzur, ka nyoe ka jih. Ha. Kah? Meunyoe darah tinggi sampai hana geuhnyan, hana jieb ubat bri treun. Nyoe tengok ka meunan. Ni tes kesehatan lé. Ha? Oh, nyoe rendah darah, ya jieb kupi boh manok ju nyai. Nyan, bukan cara beujeuet. Wa amma hujjatu man qala bi annahu la ba'sa bihi fama ruwiya. Adapun bermula alasan siman yang berkata iaman bahwa sungguhnya teurimong jabatan kadhi nyan tidak mengapa dengannya teurimong jabatan nyan, maka itu hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik. Bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, bersabda ia Nabi, "Man ibtaghal qada'a wa sala alaihi syufa'a wukila ila nafsihi." Putar mah. Man ibtagha, bermula siman yang dicari ianya, oh, diharap. akan qadhi, akan penyelesaian hukum. Wa sa'ala, dan ditanyong ia di ateuehnya. Hah? Putra syufa'a. Dan dilakée ia di ateuehnya, di ateuehnya soe? Akan perantara, akan penolong. Wukila ila nafsihi, yang wakilkan kepada dirinya. Hana meuho kesimpulan ko. Wa man ukriha alaihi nazala alaihi malakun. Bermula siman yang dipaksakan di ateuehnya man, niscaya turun di ateuehnya man oleh malaikat. Nyang geudho ia malaikat akan nyaman. Hana leuho muphom nyoe. Bermula siman yang dicari ia nyaman, al-qadha'a, akan qadha nyoe keputusan hukum, ha? Akan penyelesaian hukum. Wa sa'ala alaihi syufa'a, dan dilakée ia man di ateuehnya keputusan hukum nyan akan syufa'ah. Syufa'ah nyang putra ilée. Staf. Wukila ila nafsihi. Menangani. Menengahi. Bak takheun payah. Wa sa'ala alaihi syufa'a. Wukila ila nafsihi. Nyoe nan teupeu nyoe. Nyoe keu man nyoe hana meuho. Keu khabar man hana meuho. Nyoe apa? Oh, khabar man. Nyoe man nyoe, man rot ateueh. Nyoe kadang lagée hadih ureuëng nyan lom. Hah? Bermula siman yang dicari ia nyaman akan penyelesaian hukum. Ha, dan dilakée ia nyaman di ateuehnya peuputôh hukum nyan akan syufa'a, ha, akan penguasa. Wukila, nyang keu khabar ma teuh, khabar man. Ha, nyang tinan jumuk sintong tu hana meuho khabar man. Ya apa? Hah? Kiban apa? Artinya, yue selesaikan terus. Niscaya itu diwakilkan akan dianya keputusan hukum nyan kepada diri nyaman. Dan bermula siman yang dibenci, ukriha, yang dipaksakan, akan dianya peuputôh hukum nyan di ateueh nyaman, itu niscaya nazala alaihi, turun di ateueh nyaman oleh sidroe malaikat yang akan geupeulurus ianya malaikat akan nyaman. Hah? Keu kiban phon ma? Tapi meunyoe ureuëng nyan jeuet gadi, minta ureuëng laén untuk selesaikan itu. Nyan hana minta. Beutôi keudroe. Sebab gobnyan kadi, putra gobnyan kadi. Na permasalahan hukum, bèk hana peue jak mita ureueng laén untuk geupeuputoh hukum, geupeuputoh keudroe. Ha. Nyan saboh. Nyang keutanda jeuet tateurimong. Ha? Ha? Jeuet teurimong. Jeuet teurimong, jeuet kadhi. Memang gobnyan ahli. Jeuet geupeuputoh hukum, putoh aju. Bermulasiman, nyang saboh treuk, yang dipaksakan akan dia nyan, di ateuehnya jeuet untuk jeuet keu kadhi. Niscaya treun di ateuehnya man oleh malaikat nyang yasudduhu. Nyang geupeubeutôi nyang malaikat akan nyan. Ha. Lawan di ateueh bunoe berarti. Nyoe terpaksa jeuet keu kadhi. Nyoe paksa, jih ata geutueng. Ha. Ata geutueng, meunyoe geupaksa berarti na bantuan malaikat, ha? Na malaikat, ha? Nyang akan neubi bimbingan ureueng nyan. Wa anil Hasani annahu qala, kana yuqalu li, la ajru hukmi adlin yauman wahidan afdalu min ajri rajulin yusalli fi baitihi sab'ina sanatan. Dan daripada Hasan, nyoe lagèe ureueng nyan cit, Hasan peue nyoe? Peue Hasan cucu Rasulullah? Hah? Hana teusoe lagèe nyan. Bahwa sungguhnya Hasan berkata ia, kana yuqalu, na lah dikatakan, la ajru hukmin, sungguh bermula pahala memutuskan hukum, ha? Yang adil, memutuskan hukum. La ajru hukmi adlin yauman wahidan afdalu min ajri rajulin yusalli fi baitihi sab'ina sanatan. Ha, meunoe. Sungguh, yuqalu la ajru, sungguh bermula, ha, peuputoh hukum nyang adil siuroe, ha, uroe nyang satu, itu leubeh afdal daripada pahala. Sungguh bermula pahala, la ajru. Sungguh bermula pahala peuputoh hukum, tapi nyang beutôi, nyang adil, siuroe, uroe nyang satu leubeh afdal daripada pahala sidroe ureueng agam nyang seumbahyang dalam rumoh nyang ureueng agam akan 60 thon. 70 thon. Siuroe awaknyan geuibadat, peue teuma ibadat, geupeuputoh hukum adé. Eh? Nyan lagèe ibadat geutanyoe 70 thon lam rumoh. Ngon siuroe keurija nyan geupeuputoh hukum. Tapi beutôi nyang geupeuputoh. Ha, kan? Wa ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li Abdurrahman bin Samurah, "La tas'al imarata, fa innaka in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha, wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta 'alaiha." Dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya Nabi bersabda, ya Nabi bagi Abdurrahman bin Samurah, "La tas'al, bèk gata lakèe akan jabatan, ha, imarah. Imarah jabatan pemerintahan. Eh? La tas'al al-imarata, bèk gata lakèe akan jabatan. Fa innaka in u'titaha, maka bahwa sungguh gata jika diberikan gata akannya jabatan daripada hana meulakèe." In a'taitaha. Pun in a'taitaha pun. Pun bèk takheun a'taitaha, bèk tajak majhul. Jika diberikan akan gata. Maka bahwa sungguh gata jika diberikan akan engkau. In a'taitaha, jika diberikan engkau akannya jabatan. Eh? An mas'alatin, daripada hana lakèe, kon masalah. Eh? Ibi jabatan dia hana talakèe. Wukilta ilaiha. Ya, wukilta ilaiha, maka, apa, diwakilkan engkau kepadanya jabatan. Berarti nyan ata apa, sebagai wakilah kan dah. Eh? Ata geupeuwaki. Kon karena permintaan. Jabatan nyan sebagai wakilah. Hah? Sebagai wakilah, meuhana talakèe. Ha. Wa in a'taitaha Ha, bunoe. Apabila diberikan daripada lakée, ha. Maka bahwa sungguh kata jika, maka bahwa sungguh engkau, jika diberikan engkau, ya, cina. Ha? Jika diberi engkau, u'titaha, jika diberikan engkau akannya jabatan daripada lakée, wukilta ilaiha, niscaya diwakilkan engkau kepadanya jabatan. Wa in u'titaha, jika diberikan engkau akannya jabatan nyan daripada hana lakée, wa u'inta alaiha, dibantukan engkau di ateuehnya jabatan. Nyang keubena, meunyoe ka tameulakée, berarti nyang keu wakilah hai tanyoe. Meunyoe hana talakée, geutanyoe na soe bantu treuk, keu na tagalak. Ha. Wa ruwiya an Abi Musa Al-Asy'ari, dan diriwayatkan daripada Abi Musa Al-Asy'ari, nyoe imum tanyoe. Ha, anna rajulaini dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh dua droe ureuëng agam geutamong keduanya di ateueh Rasulullah. Wa sa'aluhu, dan bertanya oleh keduanya akannya Rasulullah. Abu Musa Asy'ari berarti nyang keu keturunan nyoe kah? Nyang keu jeuet keu Abu Hasan Al-Asy'ari nyoe kah, aneuk cucoe nyoe kah? Sahabat nyoe. Ha? Tapi nyang Hasan, Abu nyoe, Abu Hasan Al-Asy'ari nyang keu cucoe dari nyoe, Abu Musa. Ha? Cucoe daripada nyoe. Sang taloe ngon Rasulullah cit nyoe. Anna rajulaini, bahwa sungguh dua droe ureuëng agam, itamong oleh keduanya dua droe ureuëng agam di ateueh Rasulullah. Dan bertanya oleh keduanya, peue bertanya, peue meulakée. Faqala, maka berkata keduanya, "Ista'milna ala ba'di a'malika." Geulakée oleh keduanya akan Rasulullah. Maka kheun oleh keduanya, "Pakai oleh droeneuh akan kedua kamoe di ateueh sebahagian buet-buet droeneuh. Ya Rasulullah, neupakai kamoe nyoe, ha, untuk meujeuet bantu sebahagian daripada tugaih-tugaih droeneuh." Fa inna indana khairan wa amanatan. Maka bahwa sungguh di sisi kamoe na kebaikan dan na amanah. Kamoe na kebaikan, ha? Na amanah kamoe, neupakai, ya Rasulullah. Faqala Nabi, maka neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna la nasta'mila ala amalina man arada wa talabahu." Bahwa sungguh kamoe hana kamoe pakai di ateueh keureuja kamoe akan siman nyang dilaki, arada, yang dikehendaki ia dan dituntut ia man akannya keureuja nyan. Ya, hana bi. Kamoe hanjeuet lôn jok. Lôn hanjeuet lôn jok keu ureuëng lakée jabatan. Nyan ka payah tatuléh. Nyan payah tajok bak calon gubernur, bék lam kampanye neupeugah tanyoe. Ha? Watée ka lheueh teupiléh, neupeuleumah ibu raya bak pintoe droeneuh tuléh. Ha? "Inna la nasta'mila ala amalina man arada." Bahwa sungguh kamoe hana kamoe pakai ateueh amal kamoe, ateueh keureuja kamoe nyoe akan siman. Yang dikehendaki ia man dan dituntut ia man akannya keureuja, nyang lakée keureuja. Nyang lakée jabatan. Ha, neuboh lôn. Ha, nyan, wallahu a'lam. Gua jadi orang. Buka saya.